aprangsi la nili YouTube channel kelang ver kadokawi karbi ang longarat doana phanta kardom la pente la karbi defense official YouTube channel ahin pen sitami nangli tum aphan jehin tangte litum pini labang so video lo chethandam lanang labang ke Assam Forest Department aputhak nili nangli tum aphan jasemet pet than pachini ji la elitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kepaklang pon la Forest Department matila so labang so vacancy aputhak nili lahai hoya langa bang ke than nam de labang so video lo atheman nangli tachini mati nili tachini la pente elitum kado kabe la Karbi Anglong rat do ana tum bang ke chini la elitum Karbi Anglong Autonomous Council along ke do la Forest Department la hinlo number 1 corruption department pusi chithai athemala Karbi Anglong Forest Department along jongsi nangli voreng ang hoi chepalong dunji polotangte tangka pinangji longle pinangji pula puson si chithai bon sitaminili nangli tumaphan la Assam government pen kepaklang ponji a Forest Department along abangke sikai sita tangka pinangne akijoy penangli chepalong dun un jongsi nangli practice pame la pente nang mithang aphan written exam aphan ta charli pame practice pame nangli kabor ithe pik do purotangte nangli interview jongsi ki undun lo purotangte nangli longdun igvekji la non kevangji October November achiklo la Assam government pen kepaklang ponji la Forest Department pen vacancy paklang ponji la bangso long abangke sikai sita tangka pinangne nangli practice pame non nangli written exam pancharli pame non nangli longdun igvekji nangli jongsi practice pame bori pame lo purtangte tangte la bangso la non kevangji la Assam government pen Forest Department pen vacancy kepaklang ponji kopipilo purtangte lalo EFPF mate Assam Forest Protection Force mate la Assam Forest Battalion putapu la pente Assam Forest Guard la pente Forester Grade 1 la hai huya vacancy paklang ponji la daga bangken nangli ko ansi ka practice ma la so teng pensi nangli selection long ponji tangte practice nangji ku pipilo la hai huya puthak sinili la bangso video lo amake nangli tumaphan than pachini ponpo tangte kichengsi abangke arta la EFPF la pente Forest Guard mate la Assam Forest Protection Force la bangso phan sinili la bangso video lo amake than pachini ponpo kichengsi la bangke arta bangke nangli 18 to 23 years dovek nangji la pente la elitum ST candidate tumaphan bangke 5 years relaxation do langdam lo pulutangte total 18 to 28 years laso ang bong penang lila Forest Department alo jogdun long lo mate interview pidun long lo next abangke education abangke minimum 10 pass vek nangji la Assam Forest Battalion la pente AFPF along jong sinangli interview pidunji protangte metric pass vek nangji la pente la Forest Guard la Assam Forest Guard along jong sinangli interview pidunji protangte la minimum education abangke simple 12 pass dovek nangji tangte selection process abang chethandam lanang AFPF matela Assam Forest Protection Force Assam Forest Battalion labang so phan selection process langdang sina kichengsi nangli jonsi online apply dun edlo mate la online form jog dun edlo pulutangte nangli kichengsi abang ke PET PST dopo mate la daga bang ke nangli height chest running la physical event la hai hui dopo jongsi nangli physical along chepaun dun dedlo pulutangte next abang ke written exam dopo written exam dedlo pulutangte nangli oral la pente viva dopo tangte next abang ke la Forest Guard Assam Forest Guard selection process la daksita me kichengsi abang ki PET PST dopo la physical event hai hui dopo nangli jongsi la physical along undun dedlo purtangte next abang ki written exam dopo written exam dedlo purtangte 26 km male candidate atma phan bangke walking test dopo la pente la female candidate atma phan bangke 16 km
walking test dopo labang so pena feeder lo protangte oral lapente viva test dopo tangte la PET PST puthakle chethanda mona PET PST labang ke AFPF matela Assam Forest Protection Force matela Assam Forest Battalion lapente Assam Forest Guard la sonni a vacancy aphan sitame PET PST bangke same lo lapente written exam bang sitame same lo tangtela PST aputhakle elitum chethandam lo na PST la bangke physical standard test la daga bangke height bangke mer candidate atma phan bangke minimum 162.5 cm dovek nangji lapente female candidate atma bangke 154 cm dovek nangji lapente la elitum STH candidate atma phana bangke normal la male candidate atma bangke 160 cm donangji minimum lapente female candidate la STH atma phana bangke minimum 152 cm dovek nangji lapente chest abangke la only for male candidate chest abangke la normal 80 cm dovek nangji lapente 5 plus ke pangkang pena bangke dovek nangji la elitum STH candidate atma phana bangke normal 78 cm dovek nangji lapente ke pangkang pena bangke plus 5 cm dovek nangji lason thak sila PST along forest guard aphana bang langdam sinang la forest guard aphana bangke height male candidate minimum 163 cm dovek nangji lapente female candidate atma bangke 150 cm lapente la elitum STH candidate atma phana bangke male candidate minimum 153 cm dovek nangji lapente female candidate atma bangke 145 cm dovek nangji lapente chest abangke or candidate atma phan bangta same lo la Assam Forest Guard lo abangke la daga bangke normal 79 cm dovek nangji lapente plus 5 cm abangke ke pangkang pen dovek nangji tangte la written exam nang nijong sila PET PST along chepa un dun dedlo protangte written exam dopo la written exam along ku PPS subject lo ke wangji protangte nang lila mathematics wangji lapente reasoning wangji lapente general knowledge wangji lapente la Assam history geography political economy lahai hui a subject pen abang sila written exam along bangke question pawang ikpo la nili video abang sitame nangli tumaphan ke upload tang ta dolo la written exam aputhak lapente puthot nili nangli tumaphan video nangwan p2g la written exam aputhak tangte la next abangke oral mate viva jongsi nangli oral viva un dedlo tangte last abangke final merit list tangte chithanda monang next abangke documents ko pipilo kenangji tangte documents abangke ke chengsilo education certificate la AFPF matela Assam Forest Protection Force aphana bangke 10 pass certificate nangpo marksheet nangpo admit card nangpo lapente la forest guard atuma phana bangke la 12 pass certificate nangpo admit card nangpo marksheet nangpo lapente employment exchange nangpo caste certificate tanangpo birth certificate tanangpo lapente Aadhaar card pan card lapente NCC certificate ta do protangte me parlo extra marks longpo tangte la long jump apu thakle chethanda manang long jump along abangke male candidate atuma bangke 16.4 feet an chon un protangte nangli la long jump long abangke excellent lo lapente 20 marks long po lapente 10.9 feet an chon un protangte nangli just qualify lo lapente 10 marks long po long jump long abangke
la pen te female candidate long jump aphan che than dam lo na female candidate long jump 12.9 feet an chon un nangli long jump along protang te nangli 20 marks long po la pen te excellent lo la pen te long jump along nangli 8 feet an vet ke chon un protang te nangli abang ke just qualify lo la pen te 10 marks long po tang te running along la mayor candidate atum aphan bang che than dam lo nang mayor candidate atum running long abang ke 3.2 kilometer running doji la pen te 14 minute ang bong pen patang nang po jongsi nangli 14 minute pen aphilo pro tangte la running along bangke fair igdet po tangte la female candidate running along bangke 1600 meter running do po 8 minute ang bong pen patang nang po tangte tutel la nangli chethana manang PET along 40 marks doji la pente written exam along 50 marks oral viva along 5 marks la pente NCC along 5 marks total 100 marks laso ang bong pensinang lifan la final merit list long abangke amen paklang ponpo tangte don marli atum la non ke wangji Assam government pen ke paklang ponji la forest department mate la Assam forest department along vacancy ke paklang ponji aputhak ko PPC ke claim nangji documents PPC nangji la hai hue puthak nili nangli tum afan la bangso video long abang than pachini pon pamelo nangli tum la video bang lang paminon nili puthot nangli tum phan than pachini pon li thot pola ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen forest department along vacancy ke paklang pon asondra tangka pinangji la hai huyabe la state government pen la mate la Assam government pen ke paklang ponji forest department along vacancy long abangke sikai sita tangka pinang ne ake joy pen longji nang li jongsi interview along chepa un dun thek det lo pulutangte tangte don marle tum nili puthot chuning ri le thot lo nangli tum jongsi la defense along kidunji ning hang pi ga bang phu bang phi pulutangte la pen te nili nangli tum afan puthot chuning ri le thot lo nangli tum jongsi la defense along kidunji ning hang pik abang phu abang phi protang te la kaiketa nili video langdam igvernom nangli tuma phan nili la anso se video nang wan pi igver po la pente la nili video bang la nangli tum Facebook along WhatsApp along sitame share dam ikta tangte do me thak me kardom Karbi Anglong